Hello everyone, good morning. Fungka hamjatono. Ani halam sugun narokjatono ani channel lo hingke dini hingke finally sini kailabari ni video sokpaika hingke ango video edit khaimi angi tongkha ta kisa leri tongkha time bo mai angi tongkha hingke mobile bo kisa storage full ongoi tongmani bagai nai hingke borok phaimani kisa leri thangka mas kaisa ni bara kaka borok phaimani ta 2 mas kata tuingkha hingke ango kisa edit khainani lerkha hingke ba video upload nani bo leri thangkata kisa kesa finally tini hingke lugui mansinai norok sini kailabari ni full video hingke ani yang ni decoration hingke haino simple se tamni hingke amsuk decoration rogo saljani bagoi dam ni nawi asuk rang khibi manslai sarma kharma jaga ono taisa rang no swaika hingke chajakota tamni hingke decoration hingke nai naithokni bagoi simisi hingke sarma kharma hingkai to buipan masa hai diba hingke ko tabuk hingke kakasong bedi tangai tongo hingke phungni bagoi da tamni asuk video quality hamliya saimaliya amsukai clear singya adom tamjani kwchangma jorani siyari kage haisang tongsu o bedi to nongno ang kongsa ke snam puro phunuk rijak mane baksa to video no yarok tongna hingke jara nukjarok ke to saimangkana hingke tini hingke kailabari ni no hingke phungo borok swnamoi rikata thepaui rikata puila hingke ta haino swnamoi misi berai toni bela hingke ko yang tei duglam o rigani kaisa khasijak hingke ayang bo duglam duita ni ma khasio hingke sakani mokke tam hwnang bongmaya hingke abo hingke kuchi khe rini sobui rijak ta tinta abo ke kuchungma khe wa khaimaro hingke to bumung manya ba aboni nongno saimaliya ta hingke o video tamjani kiting mo hani da takjak tamni takjak omo khasio rijak ko ang bedi rok snammani rok phungni simi je snammani nukya o video no nugo ang bo hingke je agi puila swnamoi berai tongjak puro to nukjak hingke swnamoi thepari marok wngkha hingke tai nukliya ta hingke mwtai rok rwma rok omorok bang tabuk no video nugui tongo edit khaite tui no oborok hingke nugya ta buphurjak mwtai rok rwlaika omo ang amsuk full video paiyasak to boyas obarni mangalak tamni hingke o video logo motamoti 50 minute ni saka hingke ba ang asuk boyas obarni mangalak ang background music rok riroano baksa jagao hingke tabuk hingke ko kham sokaijak kham tamnai rok no poito ang afuru nugya tabuk se nugo video edit khaitatui o kham tamnai rok khasukni bini darani kaila panda o thangpuro ang borok ni tamo ta afuru ang nukjak hingke ang saisi maya tani oro borok ni tamo hinui jefuru ang video mano jefuru ang video manui nai naio afuru se nugo borok se blasa hinui nai asuk nini hingke ang saisi maya hingke koro tabuk dai omo hingke jamaya tamma khlai sido kham no kaiki hingke sindolok phuligalang thangkha hingke omo hingke chini yang ni kakasong darasong wak bwthari painai ko wak rai tonglai ta kwrak tonglai ta wak bahan yango bai ko darasong kakasong mosla rok thikai tonglai yango hingkai omo hingkai borok phungo mamai songna puro nisi hingke gari rok sajokma rok bo ang o video nugui saimano bike e sajokjak nugya ang ko angno bike nuksidai hino afuru hai diba borok paipuru bo ang nugya hingke thangpuru bo amsuk gari rok lesam nai tongba hingke ani bagui nugya bike e sajokjak tabo video nugui se saimano bike e sajokjak haiya hingka hingke video rok khaisa hingke nogla khamu tabuk ko borok phainani bagui nai gari rok kalaijak tabuk hingke borok phailai chinai ta hingke omo hingke ukuluk tui hingke o jaga rogo ba gan rok thepai rwkha hingke ba ekdom mwchangui tongkha ta naithogui tongkhamu mwchangui tongkhamu hingke ang bo youtube o rwna ba gan rui maya copyright phainai haini bagui gan off khaise taise edit khai marisio hingke komo chini yang ni jamai kasupuro ni cake najak tongo kaisa apta norok nukjak na ko cake kasupuro ni video se borok tamkhaisani delete dangjak thangkha hin hingke machumaliya misti mo khaimani video ta ani bwsai ko ekdom tension o laichingma bai chinta bai ekdom pura hingke mwkhang kosom laisijago bo bisi bara laisijakma bo buini sai haini bagui de mwkhang somjak tongtika ta bini hingke tabuk ke borok phainani nailaika
video yang ni bai mix khaise rahasio borok hingke borok ni edit khaijak no ang bai sobar simi siri edit khai blang tabuk hingke je edit khaimani abo tai salai liya ta gari rok line line faipuru wa ganda khe masang khamuta thaisingo gari jamai gari nugo mal gari phaimani abo ke chini ya do budisi borok bo bisingo hapai chini hayeng tongkha ta keko tabuk borok phailaika hingke tabuk khe to lama o ba ekdom ganda khe masang khamo haibana ani background music riroano je youtube ni hoite download khaimani abo ta so naitong di norok paiyasok joratoi. Masang na masang ya muno na ise lap kri kha ekdom mane gan dekhe bani no problem ngo ke ba masang ya pan se ri mari shu akeno ga pro ke ko misti mo khai bai si borok ke bai video khai tong wa pro ke bo banu video ro hajak misti mo khai mani habang nong no phone gori wan extra ke ora add khai liya ta ang ke ko direct misti mo khai pai jago se o video clip ta apro ni ke borong dile nongjak thanga da tamje hini samani geko kaiki sang khorok nai kaiki kalai wa go ok tabuk mwsai tongnai pura samuthai set kanjak ke aya jo korata kaiki ge tabuk ke ko sokai kya o jaga o tamma khlai sido asogoi nai amrok saisi mayam bo sopai ne amaro tam ma khai marok saimya ta no bisingo bala puro o jaga asok rogoi ko jadi songkanang sogri ka kaiki ki apro yango base tongnai rong no tang sisini amang ta kaiki songno simi sisino tamang ke sini bai kata tam kalai ro agi ke sisini ke goyango o jaga tam jeng khalai ro bono ke bo ma sarpo misti muk ma khai ro piro ta taisa misti le top jak si misti sokpai ja bose bono tam gijeni ko agi niyam daisi do ama misti sar na mani no ko batasan sar dini pungka ba batasa sar kata o jaga nuga na ni naro
tabung ke bono bo jeta song no gotone riketta ajaga bo masa juksinai hinai ke yang ke pisong kai kisong tui tanan thanglai tui tanane chengyang ongke to rangga pani otano do ke kisa hasalo ngai ke to tabo pukiri mangse tano agi ke hasal panse rangga pani phaitan phai ongke chin nok pai ke to salya tano huris tong ke baranga pani man tui sarok na baksa ke to ke chengyang ke rangga pani hunung ke ba ajagan tanan bagai thalai dei ko. Tabung ke ko sogele ke borok ajaga tam ma khai hino matai rok da mar thalik rok ko tam nam jen talang lai jak ke ajaga ko tui kam suk jara tai ko dai ki tu yong khajak jamaya ke to tui mata nong ke ba ko matai marona mombati rok dup ka thirok sogoi tong thalik rok lang jak ke ba goron tui phai ke sa tui baise yakung rok soroi tui rok sarei ro ta
Ko bidi bisingo bidi bisingo tambai rekaisida bo awang gurida tambai jeni ko sui roti kini naitok ke sui roti yak baino gaboro ke to sijaro nugia kongoi matui diba angke nugia ta tabuk se video nai rek tam angka tabuk se joto kisu saimano awang guri nang kanama awang guri bain seina giko jaga borok sui bainai tuiti hemeni abono kuna o ke ko tui ro abono jogolo ne agi rogo angke wani ni pombedi gabon poreng ko to lai phangrok sokai tiuka ge tabungga hani hai ko wani sokai ka angke wani no hamjago wani jajago ta ko lai phangrok ni hingke thalik bufang ni hingke tam mosang jai haijeng wang hingke ajaga angke rongin kagos thepamani bagui mwsang ya hengjago ta ko wani hingke ekdom hamjago ang ko tabuk mono tiji hemeni borok tikhau ti hemeni abono ko yakung rok surona hinai ti phaina hani boke hani himu yang ti himdi ni sajakana bono hingke jeta chongno ko ton bala ayang tisa lama gana ota hingke ajaga hingke mane obo fu nog kaisa da bari tona nango hingchamaino hingke bo hingke nog duita ni pore sungsio ekta ni pore tonna hamani na aro jaga kari hinui bono tei kaisa nogori kata hingke boke duita par hingke se ma tongoi sio bota hani pancha laisijago hingke ba borok kwbangma tei si buni parao laisijak tongsuka boke binjala tei chehara rok hainte sombrai tongo hingke koro swtui pului ro bono swtui pului ro kaki hingke ukulugo bachajak hingke ani pi kwchar hingke tai hingke kaki hingke tai hingke to kumui chong bongni angni mangta kaka song rok bo hingke tapuro gori rok se chomyako haibano aswk betalai sinai tini aswk siang nani bagui nai rukutui ro hingke ang hingke to pura bono swkang tukuruk bai cholo chana ma tukuruk pai hingke ba ekdom afuru ang hingke makeup rok hai paijago do ani bo nugo ang norong bono hingke abo bai mwkhang rok sur kata hingke ano hingke suri maliya already makeup khai paijak tamoni hingke leru rok ni odek medek rok makeup ma khai diba hani bagui nai chong hingke makeup khai paisa onek ma naisingka chungke ekdom tarahura angna nanglia bo hingke ko ri rok chumjai eba mwkhang rok sui yakung rok ma sukata tui bai no rangap mani tui bai wngka tabuk hingke ani bari angke ri rok kari paijak si do ri rok kari paijak ming paijak sang hingke complete wngjak si hingke ko ano bo swtui pului rwka haibano ang hingke mwkhang rok sunana nanglia tui bo kisa kisa ke rwkata ano wngka hingke mane dehero nangkha hingke paikhe diba hani bagui kom ke rwkata hingke taise ri kutu bo hongri rwkapla betalai tui khe sanai se hinui ta saljani bagui no pura swkang ke bahai jeni no tamung no ekdom wansukgo hingke jephuru jora sokpaio andin sokpai afuru hingke ekdom imang hai kisa laithango kunfano saima rwya hingke ta imang laima swk ke laithango hingke ko tabuk yakung hingke to kunui ya suri mano hingke ba yakung hingke sur haibano mwkhang rok suna nanglia tang hingke abono okra chakra rok yakung rok ma tangmani haini bagui no ayajak rok no bidai ma rwphuta haini sauta kaki ayajak bidai rok phuru hingke amo hingke ko nogo hapai nai o jaga o hingke kisa edit khaika borok khairok mani hai keya kisa edit khaika tang o jaga simi kisa edit khaio ang tei hingke voice over mangruro bongni edit khaijak no kaisa kusu jaga khaijak tongo haibano kom ta oro khe kisa edit khaika ta tei kisa bisi khaika ta hingke tai alada jaga rok kisa misa cut rok khaijaknai jaga rok cut rok khairwka ringnai kwchak bai ekdom pura full rok kwchak ong tongkha tai ko hingke muni no muchung bai munilai hingke borok kwngma hingke laisima hingya riba kaijaknai hingke bohok khali ke ma kaijago hinui sabak swnambai rwka situ bwema hai gana baksa lengi rok tongbaio hingke kaijaknai hingke mani khushi ni din se hingke ba tangui se mairok masa bang saimaya saimano muchungo ta disala rok simi sabo khushi ni din do bwrwi rok ni hingke dukhu ni din si o kailabari no bwrwi rok ni bagui jottoni se kosto ni din o kailabari no wngna aboni sade tai kosto ni din kwrwui no hai ma tongo ang amswkhe kosto niji hachai phaimani no yakarui bo hai yakarui thanani aswk kosto no
Jelar oke buji mang lakta mane ko kostong oni to buji mano hepano feel khaime ta am sakngan hanai borok jese wan chuga aboni sai tai double triple sita suke kostong abo je manjang nar ko jotono sai mano orang ke anu kon dai bami taleng ne khum pujari ti phaya puro ko pata pahar nor kaisa gomono puisa oyara nar khiklai maro binsakan bamjak ma tonga kai
video tabung ke video takang ke video bo onek time na bole ke boni kaila bai rok thangprong ke ang video rok hapro puro mai rok si sai tong jago besir bhag no ke amsung video kai mani punan de semi paithak so tei pai nei mani ke khub kom no ta tamni kang kaila bai thangmo kom no hinke bangsa tan dolong de reception rogo sima thango ka hai ke bedi si thogoi pai sogoyo am hai rok ta to ke video punani simi pai nai mani hinke 3-4 ta rong nata tai hinga hinke jotono video reng medeng mang nugo tang na tabung ke ko jago pori tongo pia mangai pia hapan kaka nugo ta kaka bo nugui mano pia bo nugui mano tamni hinke pini yang debo sogo yang kakani yang debo sogo mane gusti sogo ta hin bagai hinke ko mongke babu tabo banoro sinai ko jamai boroni duti rok na duti maro ketai jerana musoman ta jaga stem rok joto noron ri maro ta riwo no ta go bosarong ni bo jesuk nokhibi thanani kosto din no ekdom kosto buma bufani ba din no ekdom kosto buma baham bo nijini bosano se rimaro horongke nijini bosano rimaro mani borong ni bo ekdom kosto ke nije je kaijagi thani boni bo kosto asuk srani simi torui tufai nei nokni tabo ke bunno gor maro mani bom mani bo ekdom kosto abo sawui sa sabai ta phunugui bo maya busu kosto abo joto nene hai gese ko thanai ni bo bini bo khibi ma galang mani busu kosto abo mane sawui sa sabai ya phunugui mangka hingke simi si nokhe simi si bujui manai anke o video rong nugui nei tebsi kosto nang tongsio gain ke to sungkane asu ke tongoi phale mane am su ke kogroi nei thiasak tongoi thanani kogroi phai mane abo tini purang mani ta amo hongkai to amboni mari si amo hongkai ge norok chini love story khnana muchungkai ge comment kai sadi ang sai khnar wan salsasuk abo bo chora nangnai ta sai khnar nani tadi khnana muchungkai ge sadi baksa full video nai rok ge to sai mangala gosuk jora jara naijak rok ke naina musung ke sadi comment kai ang sai khnar wan salsasuk
moto kailabari to somaj ni thani bihing bwsai hinui siniwi namani ba gosiwi namani dinsi ge tabuk hingka hingke okra sakra rok ni thani ashirwad nammani ta twi nukjakmani hingke to hingko puila hingke dai hingke mokhe nana bongyang ni tamo hingka hingke to nana bai dai ta puila ni hingke puila o hingke jamai ni yang ni borok rok marok dasakang kamo bo dai no dado hingke bo paikhe hingke nana ma rwnaijak khorokni khe maro hingka hingke jotono jora jora khe borok bo kaijaknai rok bai baksa khe no mai chewi ma tongchajak twi luna hnai naita hingke tabuk jotono rwnai ko kaka omo hingke nog ni no kaka ayang ni ta kaka paikha hingke kaiki rwnai ta bongyang swkang rwbai khe sini yang ni hingke cheng yang borok khe nasingui ma tongta hingke pura twi lufuru bo haino ri rwjak yapla ekdom sibaisukha ang to bwskango ediba amsukha naro khe twi kalai amsukhe twi kalai o eyelash rok pura kak thangbai kha hingkhai twi markhen klaisukha naro bwskango pula hingke ri rwjak yani bagwi bwkhwnai rok pura kisi chop chop haino mwkhang twi chop chop se kalai tongso ani hingka hingke aswk borok kwbangma jotono rwmani ba twi haino ani rok mangsi sachajagui tongso bini hingke kom se kalai tongso ani ang mankha taisi bini bokhoro bo thupi bo tongo hingke bo aswk nainye ta o jaga rok o gan rijak hingke bwswk se mwchangui nongkhorma naila haibano ko uansuk tui wngya gothok tui wngya ma hai chengsu je ani gothok tui si gothok rwma tonsiyo hingke ba mwchang nano nai simanliya hingke koi ayang ni no kaka songrwbai kha hingke tabuk iko kaiki. Tabuk hingke betlai tui soraikha betlai tui bangkha hinui nai ri thuklubui phaimase pura ri thuklubui purikhe to nangliyo ola hai ri khulugui laiyukha hingke ma tungphalajaknai si hinui nai hingke hai tui kwchap kwtang omo hingke jetha koto ani yang ni jetha hingke tui kisa kisa khe rwo tui sokorui ruta kisa kalai khe nongkha hinui nai sisukha ang hingke pura haino mwkhang pura sailap kwrui kha hingke to jetha bai jethi ta tabuk jetha swkang rwbai kha hingke ko jethi kotor rwnai ta tabuk hingke jethi kotor rwoi tongo gau kayang bo ano mwkhang rok nangui tongnai bo hingka hingke ani pi tai konora ani mwkhang nugui samang gana busurui sikang busurui sikung hingke abo khe pi ani pi kwchar hingke hai mwkhang rok tangui tongo bo hingka hingke yang tui kisi bai ekobai ang hingka hingke ba khakharima ma tongo ta eka tabuk bong bari wngkha piya bai pi ni bari ta tabuk hingka hingke ko ani pi kwchar kabui tongtikha bo o jaga tui luthuk tui ni kapjak hingke tabuk bo rwbai sinai tui pura ani mwkhang bai khe sarjak nai tui no rok hingke omo hingke piya chikon pani piya kuchuyya ta piya chikon bai pi chikon hingke tabuk piya song pi song rwbai kha hingke se mama song mami song rwnai ta ani mama song mami song borok rwbai kha hingke tai je rwnai rok jati gusti khlainai rok borok rwui mankha ta omo hingka hingke ani pi chikon omo hingke ani mama koto bai mami koto tabukhe mama koto rwo abo paikha hingke mami koto rwui swnai ta hingke abo paikha hingke je rwnai rok rwui mankha ta mane chini gusti ni borok rok rwui mankha ta. Tabuk hingke rwbai kha tui rwbai kha hingke tabuk oroni ongko katai ko bini ni ongko kha upor khe bai mwnai
amsuke naidi angke sipra purang suka amsuke sipra purang suka sehera nainai dino ani pura tui tukui bhaidro bhaingka bwkhwnai sui amsuke tui kalai manan dehara uma sailap kare abo. Amsuke tilu jakhanke yakung bo pora tui sipai jagani to ha pura hasing jamak senang baijak ge kafik jaga kete hasing janang bai keta kitabung ge kajaga yakung suru ni nogo habrana nayo ge kaki sungno swkang aya jorong swkang yakung suru ta amoni pore hingke sungno sunai ta swkang yakung sui khunumui nai tabuk ge ko je aya ni swkang yakung ma sugro ta okora rok ni amoni pore ke sungno suri nai ta jini yakung surubai jengke nogo ma hapsinai ta sung jamai hingkangke gate kasujak puro misti mukma khaio do aboni pore hingkangke to taisa nukha na norok ama bono misti muk khairokmani abo hingka waini kalai haifano ang hingke tangi jeni uko yango nogo hapai purbo ko tabuk purbo misti mukma khaijago da misti sarjago ayango bong ayang thangbo taisa sarjago ta nogo hamna swkang hingke bobo waini angbo waini de kalai sido ang gate o masa ba emni bo gate o kasune rok to kasu baksa khaina no phano ambai ke 3 barok se kalai kam ta ang tabuk ke ko misti saro winai ko kisip sibinai nogo ma habro ta je buma rok hingka ayango ma habro yango ma habro angke bono ro masa sungna hin tongdo ta video no be saimano hingke bono bo saro oro hingke bo 3 bar masa ma kalai keta ang hingke 2 bar wngkha ta. Amale video habi tongpuru nogo sema tongo kemba tabuk borok oro video nang kori paine borok swkang tui malu ta sungno amoni pore jaram video ria rok borok mari pinai ta o jaga o tei polasa sigani kwbang kalai tangke amke pi ko bono nang samani pia o saini bihik ta bo kom kendo pi bo kwbang khe rwnai hingke ro baksa emne to tui rema to kaham no hai pano obar hingke betalai bobo kwbang khe rwka hingke deher simbai o ta kitabung ke ko jaga chini ko khum mala ang swnamani obono asukjak do amsukjak ni bagui ang nogno tei funugoi maliya o jaga no kwlangma thango tabung ke ko kwai rok ma waru bono yago tongmani hingke purari maru do hingke bini yago tongmani hingke bo kisa warainai maru mane abo chanani nainai tobo khe niyom ta kisa chawui tugui maru ta hingke ang to kaisa ba saka kibiri ni sabrai ko han chehara nukha nale tui lujang bai gan bwsai ni chehara te bar wngkha sindor sandal kagini bini bo hingke o jaga hingke o twi khonok rok puro ta twi khonok puro tam mangkha hingke kwplai tam mania khe kechen amoro ang saisi maya hansi kosalai bobo saimaya amo saimaya hingke sab kwplai aboro saisi malaya ta oro se sai mano abo ta o hingke aboro kwnui ni saimaya hansi khonok lai o song kwni ni bisingke phano saimaya hingke mama mangkha kwplai rok hinui nai je mama nabo khosai tui phelai toro chong wngkha hingke agi rok bo saimaya hingke ma bui khonok poro rogo to nugo haibano saimaya ta tamno kwplai hindo hingke rangchak rok mankhe je kwplai hinjak bo yang hingkai hingke chwngke aboro saisi malaya ani je mama ni haino khosai tonglai tikha ta hingke aboni pore hingka hingke
Go bono bosungo ano bosungo ta tamjana hinna boto haino anga gita boni kalam bari thangpuro tamjana hini singke rangsang mane rokjana hani gosimani marana hanai tongo hai bono mariya bo gan basake saimaya bonga ke maro no hini wan chukui tongo tapuro ke ang bono sakata mariya siamo kuno yanai nai apur to bo saimaya ola saira kata ingko naine di sutai mangmani sutai pora sutai kabangma ke sukai rok bo darjak tongo tei ingko yesnem rok tong tam bono yesnem rok mane yesnem rok ono dai sakta. Hingke atuk ni kari paine bindi stemno bono kane na mese yang ni map no do na jaga puro amse tamse ni sagyang tong ti kabi na ra ta puro te nang jang ba ge sagyang tong ga sidong kang ta so kane ri jwana na sakata bono yang gong ke sagi thangka emnu bayang bosa godo ayang bosa ni kane tong bo haipana adino ka tangi sa pur ke sagyang i tong kang ke hingke among gang ke haino jamai boron ni mara mani puta abo kita kana nange adino hani kisa kane manita joton ma kano ke ba ke mongke ko khom tamang kamu mono po thagang ang bisi bu ma the mang si ko ani khum ala sumane abro ge mono chui pe be kha afro no hani bange ang nong no video rok fuloi mali ata ani blog ang share mani afro ke ko tabung ke mata rok khulomai paini ama sono khulomai ne tabung ke sing mai rok sana khe chawi mangkata tongai mangkata tabuk ka ke bedini kari paijak ba tabung ke video habi paijak ba ke o jaga hingke ang te kok saimanliya tamni hingke norong saimang kana o jaga ang video na snaimia ang lairi sima ro horo kuning an bus kamu payah kan ini video hingke to ang naimia ekdom naimia ang hansi video edit khai puro ang edit khaya lai disi ro horo anga jaga boya soba ro jana thangka hingke anga botai englia ribo malia tai video upload khai mangla kyan basa ekdom moksa bano kaman nugui moksuka rumal lok ti jaga ni ke abo mohike bongyang sogui ta ke mohike bongyang ni decoration tai ko
yang soi ka hingke nogo hamna swkang yakung suruwi no hapjago yakung suruwi ai misti muk khairoui no hapjago tini yango bo semno bedi no puro swkang yakung suruwi tarpore misti sareui no hapro gayango bo sem kene ko yakung suruwi nai tabuk hingke misti muk khai nai gisip sibi nai nogo ma sidogo tamo yang bo sem nui ko. Nana to phaime angke ba yango kaila bari furo bongke ko nogo thangene rwkhatai je yango tui mari aro hingkangke ayang thangiro nana ke tui kwbang taro di hinui ko taro di asuk kwbang khe ni buiro sausini yango kei ko yango bo nana no borok tabuk tui rui tongo ta tui lui tongo ta bo yango maro chini yango maro bola jara rui yakhorok hingkangke ruu ta nogo thangrinai hingke nana to phaime hingke ma o nana hingke tabuk rui tongnai hingke to boto phaijakno aboni bongke nogo thangri kata hingke kaka bwsa bo yango phaiya ayango thangka hingke rwkha ta jotono je rui arok ayang mang rwbai o ta. Tabung ke ko kungoi rui tongo ta tui lui tongo bo yango rwli abla hingke bo bayang thangai no rwkha tei ko nana songmo saitung bai khe tabuk hingke borok bayang mang rwbai o borok hingke to yang phaiya ba hingke borok khe to chwla rong nwngui naising laijak ta hingke mwsalai tonglaijak borok khe kitab khe rondo khulumuni chini yango hingke to rondo kwrui do haini bagui chini yango khe rondo ma khulumya khe rondo khulumbai nai tabuk hingke jotono no ma khulumbai nai ta oro je tongnai rok no okra chakra rok no jotono ma khulumbai nai haini bagui nai tabuk jotono no guriui khurumui ma tongo ta chwng ko nana songno dadu songno jotono no ma khulum hingke tabuk jotono no khulumbai khe hingke paikha ta dress rok change khai afuru hingke tongmangkha aswk khe kosto ni din o aswk khe kosto ni din tamo hinui sanai buma bufa bo aswk kosto oi tongo bwsa bo aswk kosto o din le.